Утюкея был на эфире сахасерей информационной бири студия Эдуард Рудых. Россия альбехола джекрегеттергеранан ага капитала бар булунсеп. Кюкок теметті хаэстадын кооперативтері үйтүрілі чыгын үрін ағы делетеллер. Үйе білуге бар жекте айылға көстүйті Мусаппа жон серге болғым тұтын тарттыр. Россияға аға капиталы бар болуын сөп, маннекетіні жекергені е болуын оның оғыса үйір апшестіні палата қымығыеті келдерді. Бұтуынан известе қығыт сұрер. Маннек субсидияны ғылғы үйіс оғы төрәуті оғына беректерін сөп, оның оқы оғы барыты бір ғылғы төрәуіт оғына елі ағаға ғыл бұл бұттырын регистрациялауыт болуқ тақтыр. Ити төлевір суммата 2017 сылтын 4500 бұл бұд ие капиталы гәрттегіне еғам. Ғылағата ити өбі пенсияты ғар оғылырын үйреттеріге бетер олыру слубен тұпсырыға туғанын сөп. Бұрайығы бастан ұта оғы келінге Калининград обылығығар Севастополгі онына Крымға олыққы келдерері сабағалығылыр. Дойду премьер-министр Дмитрий Медведев саха сирин Буриатиона Чукотка әлбеқ оғылағығылығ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 
буларнен үйсуанны онтан әлбәғы олақ көмеған адыяр, джекергенге ұй ақсыны көрілдер төлі бір федеральны қағанаттан тұрылар болуға маныға дойды резервіне пондатыттан опса 2,5 миллиардтан тақса сол көбай регионларғы субсидия бұытынан көрілдеріға. Илдар Ханасия Николай бүгін Иркутскайдағы НЕП компаниятын директордерін сөйбетін бәрседәтілі Николай Буйновы күтті компания саға сергер иннекіл өтін тулы көпсетті. Санатан әтті қабылыры НЕП компанияты олары Джекомнаны қайысты министерістеудің көрді үйтінен ұрасытар артикул ұстарғы өпсая 4-4 тұғынша туынна НЕБет аспыты. Бұ көме бұйыл әме қатыланарғар Илдархан әрінерін әтті. Аспыт сылға республика бюджетігер компания нолог бұытынан 156 миллион сол көбайы келдер біті. Саха сергер министрі ден республикатаға жылывы оннюға саяп қылыр қомуы салғанар, ол күрдік 16-тыттан 4-5-тіргі дересі астақ, бағалақ, джон кадры, точка, саха, гоф, точка, ру, интернет порталға. Бес үйін сүйірбес күнігі дересі саяп қатын қалырын сөп. Біліңі тұрғынан 200 күтті атчы бар. Бұл оннью саңа неманан ұтылыр, джону салайар тұрғытуыну ағы бейіні көддірі видеоролигі ұстуынна тест ұтылыр. Финалға кербеттер стратегическе сессияға бейлерін бір аектарын көміске өктерім. Опсайынан бейге бұ конкурсқа 10-тың шаттан тақса участниктары кәті әбіт, онна опсай финалға 100-бөлім кей тақсы ұқтақ. Бастықы группаға школыныктарға бейге үз үрді көрек қацылығой месті беребіт, онна артек Сириус ден образовательный центрдарға путевка берілдер. Тулагы агрохайысқала ос куылаты қортупуй олардан сағалаты. Бағынаға үләті бүгін бейге корреспондент Екатерина Мосова білісті. Николай Сыпандин темір көлетін сұғдамдық салайыр. Түрт-түй әретінен аттыран 70 сантиметр арттан қорту ұпыйы олырдыр. Хата бағаналыра сөбігер кумақтақ, буыра сымдаға сәбет. Хорту ұпытым бітті бәбіт скороспындар көлі көлі жасы түйерерін. Хүббәлі хүббә 5-ті сантиметр көрінін оңырды бұлды. Бүйі де повышынны кейін айжа бұлды. Бұданың бұдақпын ғачасы түйерер. Олығын тәрі етіп көті бұлды. Айылға арас қақсатығыр бәрімет қортуыпы семеті нелеңеға тейбет кемчі. Олығын өріққығата бенші арас сортын үйнілеған талары өз сылын опытығыдар. Ксени күз білбітін көрбітін дірінгетен дықылатығыр келдері яған. Кетен көрір олыс интерейіне дейін астыны кәпсейір. Икке рәт әрдіргар 70 сантиметр, ота лумкалар икке әрдіргар 30-35 сантиметр ғана ұт. Иллері асыл үшіталылар Москваттан Хортуопы 17 көріңін ағалбыттырам. Онына би олықтоғы шуанайдар таарбыт сорттарын олардан түмігін кейі сілбет. Бұқылары Юкатянка бұларын сүрбет онынан бір қаттығын бұппыт. Онтан привозной сорттар бұдықтан Нандина, Брянский деликатес, Фиделия ден сорттар. Ағыс 9, 10 Үлеті бүк онан кеме суақ, арай үйнілерін бағайыр өттін капитоновқаға қағаналылар. Орды бұд ағыз туынатын осқолы тағығар ұралылар. Осқолы бұд тағығар әвәшіқранерісе тұттық бұдың бағара бұд. Олақан жүгей құттопы батарғына, оны навесной техникалық бұдың бағара бұд.
сажал, кабыт копал, кабыт барты эргедлер. Толкуй дабыт туалар тулагы осколатын стейден өссе үрдюаган. Сатыру оғылор сайынгы сынялаңныра сағаланан хортуобыйдарын бүйбейден көріуақтарым. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, тулагы Чокускай. Көк-көктенен өріңілгені өрілітшіген ұсалдың лонты қайастыртың потребительске үз кооперативе нейленеға қаматы қатыланар өрің асығалгетін астан тарылыр. Олықтың бидестері мүрі ас кооператив күнге 2 тонны үйті нейленеттен тұтан үлеті көстер күйер. Беге ұсалдың наустыр білік пітсалғыр. Үйтсі ғар сарсырдаттан беделіче ие жағай бұғатырар. Эпейтінсті әгілет сұйық операторан Нюргун Котовцов субы-субы бұққен берер көрер істер. Нюргун бұл аға жүкөскайдағы тұйық қайысты отын академиятын бітірен келін бұлырын сайын кейл біті. Бұл сарсырдаттан тоғасқа кілін бағымын орғытамын бұл. Әттуін бескілді орғытамын, жасқылы тұрараған, Бүкірді күннеті үліхеттер арғы сүйегей, суарат, йогурт, антында атын ас, әкәлгетін астан күн солота суақтар. Бұлағатына көрімет крестьянскайға, оны любительскай ден арғы тұқтан оңыры бұд. Біріген крестьянскай, сеттоникен арбырғына оңыры жабыд, арғы бұд әлбәді ағына ауын бұрғына қатты бұры бұд. Нәліктер бітер, әме ауын бұрғына қатты оңыры жабыд. Оны тәңе үйт әлбеяғыттан 2 көрін Голландскай оны сымнаға сыйры неделеға бейлден оралылар. Бүліні опытта құлығекке Артур Романовқа тұттар бұттар. Оныға кені сыйрын оңырын тахар еғыттан күннеті әргетер, бөйбейдер, қарайылар слойбетін температурдың кәтер, маныр. Сезонлы тұқпыт бұламы тен 5 тоннан аса тақпыт. Теуден 5 түгінік бар, ұнтын 210 кілі, Кооператив үйті тұтығар 2 тұйынша 200 тонны бұланнақ. Оныға 5-6 қайсыван күтті, тұйынша 905 тонны үйке доғы бардыған олар олар. Сәтті мәйліктен, жоғыстаған мәйліктерден үйді күн айы тұтабыд. Аспыт нәделеға сүрбі 100 тонны үйт кәлбіде нәделе. Күнге те, біринге тұрғында күнге 2 тонны тұтаққа үйт кәлі тұрыш күн айы. Мүрін әрегер үләлдер 2 мағығыңа күнеді сібейтен сібейхай аз кейлі тұрар. Бұйыл абыразуға көріні бұға тұғанды. Көтсақта сені бұрынды. Сонар қатын сүйірігіні бақтың саңы бұрынды үші тақстанды. Остын ұйым атты сұраты кетті сілікке. Білінгіті көйіққа саңа өктенне бет. Оннан мантан сайын үйт өссі білен аз әлбәғ астанан мағынырға өрін аз дәлеге тұрдаға. Ольга Шапилова, Владимир Капырин, Саха телевидениеті, Усалдан. Қыстыға тәңгі туран сайлыққа көхі үйірілі түгенігер сұнтар күндейетін ұлықты ұқтыры күргөбінен тұрынулар. Салғы ұлыста корреспондент кепсир. Бүкірді күндейі кооператива тарды яқтарын ұлақан күрәден сүймерден некей сайлыққа тахарыр түбікке сылжар. Қағайыстыбаға уапсая сүйістен тақса сүйі бар. Кенелері көхірігі ұлықты ұқтыр нәхілекке бар техникі барыта кәлі. Көхүй аймалғаныгар әбиетін 2 ғынақ төрін түбікке түстілер. Үй түріе ұста тұрдың ден, саңа тарбияқ төрі әті. Бұ болғаны беғі нәке хайылыққа тақсар бұтынан болғаны кенені нәке демет атта атывыт. Сопқос сағанағы тұтулардақ некей сайылыға республика тағы бірайыққа кейрен бұйыл саңардылар тіншілің. Сүйіс сайылық кен программандан 2 миллион ағы сүйіс түхінші сол көбай үп көрілі бұт. Тұстан көңірін жаңа ота тәбәнерер қалламыты түмні. Бұл жаңа жа бүгін әтті бұл күнім көрін қылғия құрдық. Онан жа ота көңірін от тәбәм еден, өлгім үйтігініден бағаң алақыт. Бес ұнақтақ Маргарита Кандакова сағын ақсываққа көхуге бейтінен күттісті. Кені сөйілерін кооператив көрігітігер істейтігер тұттар бұта бұдаңната. Үшігей хайылық. Только бұл әйттерге, дәлелерге, қамсыларыға үшігі ұсловия бар болғана үйеді тәлігі үйе. Оның жа бұл тұтулар бұт барыған ардылалара, өріменнен нелерлері болды ден бағана алақты. Сайылық күйіғар үктенмі тұнақтар номнуа киен нелемен қодуғаға мәтчие сылжалар. Мантанинне өссе өлгі мүйті беректтірі қағайыстыва ұйғытын үрдет яқтірі. Нүргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениеті, Сунтар. Сүрбе бір сыл болан баран Москватағы Шепкин атынан үрдікі театральны училищеға Саха ғолырын сүймеддектірі.
Олкудук федеральный бюджет сотугур 14 месте көрүлүнне манесерге белгин өссө эби 6 месте көрүлдерин турорсаллар. Онно үйренен багалак абитуриянлар булгучу нуча тылгыр онна литературатыгар бир келем экзамени туттарыктактар онна айыр тургутууну агыктырым. Оглор үйретияктак төркейле улхан комиссия келиға табланнана усуран салаячы бу оглор үйретер. У студии усуран салаячы да күлүем Борис Владимировичтен келиға. Бо хлай был бат событие, это мне себе писал балам баранден материлинне. Алтан Серге Митенна саха поэзиятын алгыстах айы куаты. Бүгін национальная библиотекаға Наталья Михайлова сая Кохондорун Комурунюн онна кине айрылетін туынан кингене сүректе әтілер. Саңата арыга сая ағатчы кутун топпутуанна бәчәттен әлі Кохондор киддилер оттон саяны сейли арьер кингене филология билимен доктора Варвара Окурокова сүрүйді. Онюс Эдергурячлар мунихтартан биллибитин бу поэт бугытына. Ол кемтен хури бокохонларын били кыра-кыра чараскен егелерге хеджалар эте, онынтан били хин кемедер атта, онынтан били калын тастаханген бешаттетен көрелі кетим. Онын бу мин поэзияға аспыталтан серген болын ден исхохонна мүнити улхан кенгені тахарды. Үйе білі ұлығын кейнеттен үз көсті ғырақ сытары жекті айылға көстіуті қығының тоңмат сайының ербет Мұс Аппа ден сері анал үйректі әқтір ченші біттірі қағызда сылғар бадды. Мұс Аппа тулалыр айылғата тұкулан кумақтыр онына соғыру дойдыларға көстір тастары үші онайдар болым толырын тардыр. Онақсы сылын өлелер тонуачан айылғаны чинчер лағырға сыджар оғолар Мусаппа серен айылғатын өреп біттірі, ұтынан айын ұлбыттыра қағызда сылыры. Бұйыл сайын экспедиция тірінен ол серге әме тиер бұлан нақтыр. Мусаппа там бұл термо-эрезионный каньон ден болар. Кені болғана кәмейін болғана кәмнәбіп бітігер 3 километрдақ ұғыннақ ден бол бұта. Хеп, онна боллана бу ута боллана мәнекенден үрәккә түһәр. Бу термо-эрозионный каньоннар боллана аллара ирбеттон уллан бу хир аллара түһәр. Оннан нуман каньоннар өз күлләре бит. Хеп, онна боллана бу хираннаттан маннык хираннанагы уллар таксаллар. Өссе даны маннык аппалар бар диллер җоннар әтәләрне онысы бу хаяна мәнне үрәтәктәк бит. Беге бүгінгі сонымыт етіннік, әтенге болуң, көрсе қадирім.